Icyamwa cy'umugisha kiba ku giti cy'umuruho. Nabonye agaseke mwazanye nicyo mwakazaniye ndakizi Nabarishiriye kumukobwa tabara nawe Hajya rero ngo namwe burya n'ubugeni mwagize. ubonye gute Uwo gutuma ubugeni wozana bute? wereka gusa wenda kuzi bino mwetse Ubugeni bireke umviriza. natumbwiye Ntacyo mwagize hajya nta na kimwe. Bireke. Ahubwo mwihaye amenyo y'abatwezi. yego turabyemeye ariko bireke uko Ubugeni butagira invitation. aha Ubugeni atababanyi bajemo. Eh. Ubugeni atabatamba bari. Ubwo n'ubugeni nyabaki. mvuga kubwire burya bugeni ni modeli shasha y'iki gihe vet Ahubwo namwe muramara. twe turabazi Murateye isoni. karakujya kero karakujya Hajya mwashatse mu mwirukase kariko karakujya mugabo rero imyaka ari yamubanye wabikoze mwakoze ibiki byakunze hajya gutuma ibyo mwakoze muvuga ko ari biki urya n'umugore wa muhire yo ujya mukecuru muzima ahubwo ntazo sinzi ko no hazima muhire yamukunze ntacyo yakunze ko takunze ciwe ntacyo yakunze yakunze iki nta na kimwe hajya hagera azi icyo yakunze wiwe igiki hajya baza ko ari n'umunsi kuri Ubiriza. muzoroha Rero- n'ibyaro yaraciye rero wewe rero Eh. ushavura ureka wita muziko. wita mu mazi wosakuzana ujya nida wiha uburozi wiha akagozi uribaza ahubwo hajya barabigaye nta n'umwe yabishimye ahubwo iyo baba muri abandi mwoza muraguma Nuko- mu nzu musohotse mukifuka nuko mu maso batazi ntibababone niko batazi ibigezweho ibiki bigezweho bijya n'ibyo bigezweho Eh. bijya nta gusesagura nta gusesagura n'ababanyi ntibamenye ko habaye gusesagura bibaho abatamba baryoherwe berekane ko habaye ikintu batamba ntibahane ku mutima ajya gutamba yatambye ku ntacyo mutima mwagize jya rero n'uburofa wewe Mm. ewe kagusikiye kakongere hajya mwashatse kumwirukasa kubera yakecuriye muhira rero ubona ko imitsi yaranze yo abantu ntibabimenye yuko oya mwagize ubugeni nakubwiye ko umubanyi ubu uye ni 2020 generation ntibimara amahare by'uko ni Ya- umukecuru muzima ntabimara arose amahare. umugabo mu bukecuru Wewe, yamubuze mu buto iyo nzigo yawe yamubuze iyo mu nzigo buto. yawe Mm. ndayizo gushikana Inzigo nyabaki. kizoshikako inzigo nyabaki iyo nyene ega biraboneka n'umutima uriko wadidaguza yo didagutswa ahubwo murateye nuko isoni umeze ibyo mwakoze murateye isoni reka dutere Nimwe isoni muvugwa, inkuru ni reka mwebwe. dutere isoni ariko rero kakuriye yo ndashatse ko kakuriye kandi yegute n'ejo kazosubira umwana wanjye aracyari muto ntarasaza Kazosubira. ntaragera ko arongoka Ka. mugabo mwebwe murongojwe koma umukecuru koma umukecuru koma iryo shari ryawe ishari Izo to- nyabaki izotuma ukora ishano kandi mbega umukecuru umujyana mugira ishari ry'iki iki, nyamwongera ikiri mu kindi yagemuriye intundwe urupfu mbo umukecuru nkujya je nomugira ishari ry'iki nomuhiga kwiki narongo imbere yiwe mbyara imbere yiwe Kandi- ndi muto kuriwe Oya. none we agiye ari umukecuru Aho wewe- iryo shari nogira nigi umve hoshi uwo gusaba akarangamuntu yo akarangamuntu yawe ni iyi wenye nuranzi ntiwanzanyunze aragusura ntiwanzanyunze yo yo urya yibyibuhiye kubera ajya neza Yibyibuhiye. anywa amata agira byose mu mutima ajyana umutima mwiza
icyanyu hakirimo n'umutima mwiza icyavuga kivuga n'umutima mwiza ariko wewe iyo nzigo yawe umva izo gushikana wewe ibyo ujya byose ku mutima mwiza ibyo unywa byose ku mutima mubi umva izo shikira jewe niwo mubiri Imana yampaye mugabo umenye yuko ujya ari nyokuru suyo mubiri baguhaye ahubwo niyo nzigo yawe Imana yampaye niwo mubiri Imana yampaye ako gatima tari haba ngo bizoshika ahubwo murateye isoni urambabaje bazobandika muri journal n'agasusu wari ufise pi bazobandika muri journal niho bazobashira yo murateye isoni ahubwo murongoza abakecuru bazima muramara icyamwa cy'umugisha kiba ku giti cy'umuruho reka bamujyane we mama ojyaye we mama reka bakujyane yo baba we muhire wanje reka bakujyane we mama wakoze kazi wacu wakujyane karibu muganga wacu waje ngaha kwa muhire ya muhire wakoze kazi wacu no musura nezerewe reka kumamagara baruse n'agafanta reka nye reka muhire yaraje dusangire no kandi dusangire kandi bubu wenda cogwaye mu rupango barama ntundeshe na nukuri ni barama reka uri none ngiye ko tuzosangira vyose yego mariye ndagwifa reka nsome rimwe kuko usomye ni byiza muhire oye ima rero muhire oye ni muhire oye ima none nduvuga muhire urakoze wowe uvuga muhire kubera yakuzaniye n'amasa amatelefone jewe novuga muhire none ifanta we nuni ifana naye na wewe nunye rero tabafuna ari geza sindanyo wanye singa kararyoshe reka bawe mena ini ndani gishimo imwogo rega donyori nari nyote yirwa mu muriro ko Tanzania ipira maze kukugaburira we baza amabuta ko je twasanga ni kwawe none ige ni vya mabuta piraho ya mariage yose mwiri ndani naje ningakumujya kubera kuwa ni waza kuguruma we nubizi oya shaka unyisha we uyu ni muhire niko ndanyoga nawe muhire wawe ndumvugisha cyane ushaka kunyiga kubera kuvuga kwawe sawa ndibiriye ugiye gutekirana ugenda usome urakoze muhire agahetse heza uyu ni muhire je nakubwiye muhire mutsanzoshika ngaha mugira tongere nigenda mubwire uragenda umubwire mama wawe hariya genda wegere tunge ibintu by'abandi sawa aro nataka kuingia icyamwa cy'umugisha kiba ku giti cy'umuruho bite mashira sava wumva gute ubaza mitende maze kuboneka samples yana uri mitende ndashimira Imana buje Imana ishimwe cyane kabisa zarakubwiyeho tugiye gutangura ubuzima bushasha bukaba butanguye tukatangura ubuzima bushasha urumva ukaba dushimira Imana cyane
kurakubwiye jewe vraiment sindi umumarayika sindi umumarayika bisigura yuko ntatunganye kuko bavuga ngo nta vyera de abandi ngo nta nyambi ibura agahonzi abandi ngo nta mwongo ubura isatu bidahizwe ariko je nokwizeza yuko avec le maximum mfise iwanje mu mutima wanje vraiment nzoga umunezero ukwiye. Merci d'avance. Nzoga umunezero ukwiye kabisa. Ndavusoke abantu bazobona itandukaniro riri hagati ya mukunzi ataragira mariage na mukunzi ari muri mariage. Merci. Vraiment utekane kabisa n'undi ikibazo. Ngaho washitse kwa muhire. Urundi rugo rwa muhire mukunzi muhire. Kwa mukunzi na muhire. Bavuga. Amandishimye cyane vraiment. Habwo nimba ari ikintu cya mbere wanejereje kiya ujya munsi wemera uri mu bitaro. Bashaya waranyereka neza yuko ufite urukundo gukuri. Ndarufise nyene. Naje ndakwereka yuko mfite ugukuri koko ndacyo wakomera ko tufunga indoa naho wari urwaye. Bisa. Abashaka rero kubitoba ubu ndazi yo bari. Basha. Bari muyabira. Bari muyabira kabisa. Imana irahambaye cyane kwe. Imana irahambaye burya ushize ubuzima bwawe bushize Imana imbere muzo bwawe. Ukavuga ati Imana nkeneye kuba dereva ubuzima bwanje. Nkeneye kuguma kwivura. Abo ugatekana gusa. Imana irabikorera gutunganiriza ubuzima bwawe. Kabisa. Yego. Gusenga Imana idufashe gusa tubake n'amahoro. Nicyo gihambaye kandi nikumenya yuko burya nta muntu afise ibyiza cyangwa afise inema z'Imana abura abansi. Abase rero babazokwamaho. Nimba abansi bagirisha ari intumwa z'Imana kandi atashi intumwa zabasaba atari kumenya Imana imwe rudende atari gusenga gusa. Ariko abansi ntibabuze abanyashari ntibabuze barazigwanya bakora ibi cyangwa biriya gute rero naciye na wewe umwara byo couple yacu ukuntu tuberanye ishari ritegeza kubaho rero kubyitegurira ukamenya ati hazogera igihe kumbure tushobora kuja mu ntambara y'abanyeshari ariko dushize Imana imbere Imana izokwamutubera Imana izokwamutubera impinzo niko bimeze ngo umwasi ngo agira gute umwasi agutegurira icyobo Imana ikagutegurira icyanzu niko bizokwama rero Imana tucira imbere mu buzima bwacu ko nakuronse nzobana ndayishimira cyane. Nanjye ndashimira Imana vraiment. Après beaucoup des années, Imana impaye cadeau vraiment senga cyane. Bavuga mu Gifaransa ngo la patience est amère mais son fruit est délicieux. Kabisa. Kwihangana kurarura ariko cyamwa cyo kwihangana kirasosa cyane. Nicyo gituma bavuga ngo icyamwa cy'umugisha kiva ku giti cy'umuruho. Ni cy'umuruho kweli. Wabereye icyamwa agenda kubereye icyamwa. Kandi cy'umugisha rero si cyamwa gusa cy'umugisha. Yego. Ashimye wondi arima ngo nzogukunda bababare. Nzogukunda biyahure. Nzogukunda bashabure. Nzogukunda kirezi niko bavuga. Oh, merci beaucoup. Nzogukunda bababare. Nzogukunda bashabure. Nzogukunda biyahure. Nzogukunda kirezi. C'est très joli. Merci beaucoup vraiment. No ijwi nziza cyane cyo kuririmba. Merci. Icyamwa cy'umugisha kiba ku giti